Och vun eiser Säit aus der Kolleegin Josée Lorsché Merci fir hire schrëftlechen a mëndleche Rapport, dee se gemeet huet iwwer dëse Projet, wat am Fong eng éischt Phas ass vun enger Rei vu Projeten, déi nach däerfen hannendru kommen an deen am Fong geet vun der Stater Gare bis op den neie Pôle d'échange zu Bouneweg, dat Ganzt zu engem Käschtepunkt vun 106 Milliounen Euro. Ech mengen, Här President, mir sinn eis eens heibannen, datt mat deem stramme Wuesstum, dee mer hei am Land hunn, mat där Verkéierssituatioun, wéi mer se haut hei am Land kennen, wou d'Staue vun Dag zu Dag méi grouss ginn, wat och e groussen ekonomeschen an ekologesche Verloscht ass, fir déi Zäit wou d'Autoen an de Staue stinn, datt mer musse Stroosse bauen, nei Stroosse bauen, nei Verbindunge maachen. A wann ee weess, wat haut alles am Bau ass an deem Eck, ech denken un d'Cloche d'Or, d'Bande de Gasperich, da weess ee wat nach alles vun zousätzleche Verkéier do an de Süde vun der Stad Lëtzebuerg wäert bäikommen an datt do nei Infrastrukture vun de Stroosse musse kommen, ass eng Selbstverständlechkeet. An ech kann och duerfir, Här President, nëmmen dem grénge Minister félicitéiere fir déi, deen Asaz an déi Energie, déi en opbréngt, fir hei am Land Turbo-Rond-pointen ze bauen, Contournementen ze bauen, d'Autobunn op 3 Spueren auszebauen, nei Stroossen ze bauen. An ech menge mer kënnen eis heibannen alleguer félicitéieren, mat wat fir enger Rou déi Projeten hei an der Chamber diskutéiert ginn, praktesch keng Oppositioun géint de Bau vun enger Strooss. Ech ka mech erënneren, ech mengen, dat war awer virun der Zäit vun dëser Regierung, do war all Stroossebauprojet, dat war heibannen déi Schluecht, wou déi Gréng hei opgetratt sinn a géint all. Kënnt Dir Iech och erënneren? Wou déi Gréng sech heibannen opgereegt hunn a vu Mordstroosse geschwat hunn an all, an alles wat. Liest eis Riede guer net. Wat huet Der? Bréngt eis Ried mat an da gesitt Der, dass mer déi Also, Madame Lorsché, elo, elo hätt Der awer wierklech besser gehat, de Mond ze halen. Also, also, Dir sidd awer elo wierklech déi Éischt hei am Land, déi festgestallt hutt, déi Gréng an der Vergaangenheet all Stroosseprojete matgestëmmt hunn. Gitt emol hin a liest emol déi Deb-, ech schwätze vun deenen Debatten, ech schwätze vun deenen Debatten, wéi déi Gréng an der Oppositioun war. Do war dat Haus hei ze kleng mat deem Kaméidi, deen déi Gréng opgefouert hunn. Bei all, bei all Stroosseprojet, dee gebaut ginn ass, war dat Haus hei ze kleng. An haut ass dat kee Problem méi. A wann och musse Beem wechgerappt ginn, dann ass dat och kee Problem, well da freet de grénge Bauteminister bei der grénger Ëmweltministesch eng Autorisatioun an da kritt se deen an da ginn déi Beem einfach ëmgemeet. Et ass einfach keng Diskussioun méi. All déi Terrainen, déi zoubetonéiert ginn, ass keng Diskussioun méi. Also mer sollen eis driwwer freeën. Wann eppes Positives un dëser Regierung ass, dat ass, datt mer endlech déi gréng Ministeren op deene Ministèren hunn, wou haut alles hei ouni Diskussioun duerch d'Chamber geet, wou mer fréier, sidd der mol verstänneg, wat hu mer da do Zäit verluer hei mat Diskussiounen, well déi gréng ëmmer do dergéint war. An duerfir wëll ech ausdrécklech, Här President, dem grénge Minister gratuléiere fir déi Energie, déi en Dag an Nuet anbréngt, fir datt mer hei am Land endlech déi Stroossen an Autobunnen a Contournementen a Rond-points gebaut kréien, op déi d'Land esou laang waart. An dat ass och deen Deel. Här Gibéryen, just eng Sekonn Loft. D'Madame Lorsché. Nee, selbstverständlech, Dir wësst dach, wéi ech mat Iech sinn. Madame Lorsché. Also ech hoffen, datt et dem Här Gibéryen elo besser geet, well en sech defouléiert huet. Mä ech wëll just drop hiweisen, datt déi Gring déi do Strooss nach ëmmer ënnerstëtzt hunn. An ech wär frou, wann Dir mir déi Riede géing matbréngen, wou mir déi do Strooss a Fro gestallt hunn, déi nei N3. Ech waarden drop, datt Der de Beweis bréngt fir dat, wat Der elo hei behaapt hutt, besser gesot ënnerstallt hutt. Merci. Madame Lorsché, ech hu jo gesot, datt déi Gréng déi Strooss hei bauen. Ech hu jo net gesot, Der géift se net bauen. Mee all déi Stroosse virdrun, do waart Der ëmmer dergéint. Dir waart dergéint, datt eng Autobunn sollt gebaut ginn. Haut ass den Här Bausch frou, fir kënnen ze soen, datt hien déi Autobunn zu Diddeleng bis an d'Stad op 3 Spueren ausbaut. Also ech mengen, loosse mer awer éierlech sinn, an et ass jo awer och kee Mënsch am Land, deen dat doten net weess. Ech mengen, dat ass awer ganz kloer. Also mat deem Deel vum Projet, Här President, si mir selbstverständlech d'accord, well et. wichteg ass, datt déi Stroossen do alleguer gebaut ginn. Mir sinn natierlech net mat deem Deel d'accord, wat den Tram ubelaangt. Mir si leider déi eenzeg Partei heibannen, déi géint den Tram ass. Ech weess net, zum Gléck. Wann ech gelift, just den Här Gibéryen huet elo d'Wuert. Merci, Här President. Merci, Här President. Mir si leider déi eenzeg Partei, déi vun Ufank u géint de Projet war. Ech ka mir erënneren, datt d'DP och géint den Tram war. D'Madame Polfer, si kann sech doudsécher och drun erënneren, wéi se an der Neier Avenue déi Bussen hannerenee gestallt huet, fir de Leit ze weisen, wéi schrecklech esou en Tram, wéi schrecklech esou en Tram an der Stad wier. Här Gibéryen, do hu mer nach net vum Tram geschwat, dat war de BTB. Dat war den, dat war den Tram, dat war en Zuch duerch, dat war en Zuch. Dat war den Zuch duerch d'Neiavenue. En ass leider och op d'Schinne gefuer an duerfir war et esou schrecklech an duerfir hutt Der dat missten virdemonstréieren, virdemonstréieren mat Bussen. Mee wéi gesot, all Mënsch huet d'Recht seng Meenung ze änneren, och wann et an dësem Fall eng schlecht Ännerung war. Mir sinn op jidde Fall géint den Tram. Ech brauch elo net déi ganz Diskussioun hei nach eng Kéier opzewerfen. Fir vum Tram oder net Tram, mir wäerten op jidde Fall kengem Projet zoustëmmen, deen den Tram beinhalt oder mat finanzéiert. Duerfir wäerte mir eis och bei dësem Projet enthalen. Ech wëll mech just, Här President, hei vis-à-vis vun der Chamber entschëllegen. Ech mengen, dat muss een och als Politiker fäerdeg bréngen, wenn en eng Kéier eppes falsch gesot huet, datt een dann och heihinner ka kommen a sech entschëllegen. Ech hunn nämlech ëmmer hei an dem Kader Vun den Diskussioune vum Tram gesot, den Tram géif eng Milliard kaschten. Ech wëll haut formell soen, datt dat net stëmmt, well mir kommen ëmmer méi zur Iwwerzeegung, datt et wäit iwwer eng Milliard wäert goen, wat den Tram wäert kaschten, wa mer all déi Projeten huelen, déi direkt den Tram sinn an all déi aner Projeten, wou mer net direkt esou vum schwätze vun der Rouder Bréck, vun der Neier Bréck, vun dësem Projet an, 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 a wat d'Stad Lëtzebuerg iwwerall muss vu Projete maache fir den Tram, a mer sinn nach laang net fäerdeg, da wäerte mer och do leider Recht behalen, datt dee Projet net eng Milliard, mee méi wéi eng Milliard kritt. A mir, wéi gesot, wäerten eis bei dësem Projet enthalen. E besonnesche Merci wollt ech natierlech dem Här Gibéryen hei ginn, fir dee grouse Luef, deen en hei fir mech bruecht huet, fir deen hei gutt ënnerstrach huet, mat wéi vill Energie datt ech schaffen un deene Projeten an deen am Fong, an dat ass dat, wat mech besonnesch erfreet, mer dat leschte Beispill liwwert, datt et, ech hunn ëmmer gesot, wéi mer an d'Regierung komm sinn als Gréng, wann et ee Grond gëtt, fir datt et wichteg ass, datt mer iwwerhaapt an d'Regierung och eng Kéier kommen, dat ass, datt mer eng mat enger ganz Rei Virurteeler kënnen opraume par rapport zu deene Gréngen. An den Här Gibéryen huet haut dee leschte Beweis bruecht, datt dat voll gelongen ass, nämlech datt déi Gréng Projeten duerchweegs ënnerstëtzen, wa se als sënnvoll gesinn, Wa se a Kombinatioun mat verschiddenen aner Saachen ze gesi sinn, wéi zum Beispill deen heiten, esou hu mer dat an der Vergaangenheet gemaach, esou hu mer et och haut gemaach. Duerfir gesot, nach eng Kéier Merci, nach eng Kéier Merci, Här Gibéryen, fir déi breet Zoustëmmung an déi Bewonnerung och, déi Der mir entgéintbruecht huet. Dat huet mech wierklech erfreet. Dat. Ech muss och dem Här Gibéryen soen, ech sinn erstaunt, datt en den Text hei net matstëmmt oder datt e sech enthalen, well hei an deem Projet ass keen Centime fir den Tram dran. Här Gibéryen, Dir kënnt dat gerouege Gewëssens matstëmmen, Dir wäert gesinn, jo, d'Bréck zu Bouneweg, nee, d'Bréck zu Bouneweg, déi muss nei gemaach ginn, och an der neier Configuratioun, Här Gibéryen, an Jo, Dir kënnt natierlech, da kënnt Der och soen, da musst Der och an der Zukunft bei allen aneren Projeten réckwierkend erëm dergéint stëmmen, well um Boulevard Kennedy, déi Spuer, déi Der riets hutt, wou den Tram elo haut gebaut gëtt, déi sinn och deemools matgebaut ginn. Mee hei soen ech Iech, an deem Projet hei ass keen Centime dran fir den Tram. Et kënnt en zweet Finanzéierungsgesetz fir den Tram. Do si mer amgaangen d'DIE virzebereeden, fir dat ganzt Stéck bis op d'Cloche d'Or. Dat leeft am Hierscht an bis d'nächst Joer am Fréijoer wäert ech e Gesetz deposéieren, Dat ass dat zweet Finanzéierungsgesetz fir den Tram an do kommen eréischt d'Engagementer fir den Tram. Elo an deenen Aarbechten, déi hei och gemaach ginn, gëtt keng Schrauf gedréit fir den Tram. Dat ass alles just nëmmen reng Stroossebau, wat hei gemaach gëtt a Bréckebau. Jo, Här Gibéryen, dass e gewëssene Raum an där Strooss do ass, jo, mee Dir kënnt och, wa mer den Tram net gebaut hätten, wat hätt mer, soll ech Iech soen, wat mer da gemaach hätten do? Da hätte mer Busspuren dohinner gemaach. Well da wäre jo Busse gefuer. Ech sinn awer der Meenung, datt d'Capacitéit fir d'Bussen net duergeet. Duerfir baue mech oder d'Regierung gär en Tram. Mee d'Spuer, déi mer do bauen, wär genau esou breet ginn ouni Tram wéi mat Tram, well mir hätten da missen direkt Busverbindunge schafen vun deenen Zentren erof an d'Stad iwwert déi nei Achsen, déi do gebaut gi sinn, op separate Busspuren, soss hätt dat net fonctionnéiert. Donc, Dir kënnt mer gleewen, rouege Gewëssens. Kënnt Der dee Gesetzesprojet hei matstëmmen an da kënnt Der nach ëmmer dono Är gebetsmüdelaarteg Widderstand leeschten géint den Tram. Dir kritt nach Geleegenheet, wann den zweeten an den drëtte Projet kënnt. Dir kënnt och bei der Aweiung, wa mer 2017 dat éischt Stéck aweien, kënnt Der mat Banderollen nach dohinner stoe kommen, datt Der dogéint sidd. Kee Problem. Mee ëm Gottes Wëlle stëmmt dat hei mat, well Dir stëmmt géint Iech selwer a géint Är eegen Idee, wann Der dat hei net matstëmmt. Här President, Wann ech gelift. kann ech dem Här Bausch eng Fro stellen? Selbstverständlech. Wann den Här Bausch d'accord ass. Ech giff Iech awer bieden, den Här Bausch adresséiert sech elo an Zukunft erëm un d'Chamber an den Här Gibéryen mécht dat esou, den Här Gibéryen mécht dat esou, wéi mer dat gewinnt sinn, wann en eppes ze soen huet, freet en sech d'Wuert. Sou. Ech wollt den Här, ech wollt den Här Bausch froen, ob en, Iech all Dag, duerfir kucken ech heiansdo ech gären. wollt den Här Bausch froen, ob en de Rapport vun der Kommissioun gelies huet, wou kloer drasteet, datt dat wier d'Assise fir den Tram ze maachen an net fir eppes anesches. An da wollt ech den Här, den Här Bausch froen, wéi en dat gemengt huet, ob ech, wann den Tram géif ageweit géif ginn, dann do derbäi wier. Ech kann Iech soen, Här Bausch, fir ze protestéieren, fir ze protestéieren kann ech derbäi sinn, an dat ass eppes, wat eis zwee vuneen ënnerscheet. Bei der Nordstrooss, bei der Nordstrooss hutt Dir dergéint demonstréiert an hutt se herno ageweit. Dat ass richteg, dat ass richteg.